Былыыр-былыр ойон тахсар күннээх Орто туруу дойду оҥоһуллубута үһү. Алдьархайдаах аллараа дойдутугар Арсан Дуолай оҕонньор уонна Ала Буурай эмээхсин удьуордара буулаабыттар. Үөһэ улуутуйар улуу тойон оҕонньор уонна Хотун Куохтуйа эмээхсин икки үөскээн-төрөөн олорбуттар. Ол орто дойду оһоллоох одун байҕаллаах, очуос таас хайалардаах, үкэр күөх оттоох эбит. Ол аан дойду айыллыбытын урааҥхай сахаттан төрүттээх олоҥхолоох оҕонньор оллоонноон олорон бу курдук олоҥхолообута үһү. Кини үс саха үөскээн-төрөөн тэнийбитин, үөһээҥҥи, алларааҥҥы үс биис уустара үөскээбит үһүйээннэрин хоһуйбут. Үрүҥ Аар Тойон диэн баара эбитэ үһү. Кини Адьына Сиэр Хотун диэн хоойго сытыарар хотун ойохтоох эбит. Кинилэр күн өркөн улуустардаах, күрүө дьөллүт ойууттардаах, айыы намыһах удаҕаттардаах, айыы аймаҕын аҕата, ийэтэ буолбуттар. Бу оҕонньордоох эмээхсинтэн ураты атын биис уустара эмиэ бааллар үһү. 39 биис уустаах Бэки Суорун, Суор Тойон диэн аймахтаах эбиттэр. Түҥнэри холоруктуу турар түптэрдэммит Улуу Дьаалы Хотун Куохтуйа диэн хотуннаахтар. Бу хотун улуутуйар улуу суор оҕонньордоох эбит. Содуомнаах аҕа уустара буолан соҕуруу дойдуга олохсуйбуттар. Бу туох дьонноох уруулаах дьонуй? Кытарах кыргыттардаах, уолан уолаттардаах эбиттэр. Баайдара диэн Дьураҕай хаар хара атыыр, Хабыдал хара биэ, Хобуоһай хара кулун. Хапса Буурай удьуордаах Аан Дараһы аймаҕын ийэтэ буолбут Адаҕалаах Ала Буурай, Аан Дьааһын диэн дьахтар хотуннаахтар. Маннык мааны эмээхсин хоойго сытыарар холоонноох, Доҕоро адьарай аймаҕын аҕалара буолбут Арсан Дуолай Луоҕайар Луохаан диэн үһү. Бу бэйэлээхтэр кэлэр кэскиллэрэ харалаһар уолаттар, хапсыыра куо кыргыттар, луо бээгэй оҕус, кута куора ынах, сут бээгэй торбос. Дьэ, итинник баайдаах-туордаах уот кыргыһыы кэнниттэн алдьархайдаах аллараа дойдуга ап-салбаныкы айаҕар адьарай хаан аймахтара буолан олохсуйбуттар үһү. Былыргы былдьаһыктаах дьыл быралыйар быраман мындаатыгар үс саха үөскээн үөдүйэн эттэнэ илигинэ үс биис уустара улуу кыргыһыыны төлө тарпыттар. Сүүс үйэни мэлдьи сүтэн биэрбэт сүгүлээнэ ааһан биэрбэт аан алдьархайа саҕаламмыт. Бэл диэтэр халлаан хара саппааһа хаһыырбытынан хайыта ыстаммыт. Ыйдара да, күннэрэ да тахсыбат үлүгэрэ үөдүйбүт. Киҥкиниир киэҥ халлаан киэбэ киэлитэ уларыйбыт. Аллараа дойду атыйахтаах уу курдук аймаммыт. Соххор холоруҥ дубуйдаммыт, сир халлаан тиэрэ эргийбит, иэдээн иэнигийбит. Ити үөтүүлээх үс биис уустара үөрбэнэн үҥүүнэн өтөрүтэ түһүспүттэр. Мэктиэтигэр эппэҥнэс кэлэҕэй, тыҥа быһаҕас дьон буолтар. Оһоллоох орто туруу дойду олоҕо уларыйбыт. Онон алдьархай аҕыйаҕына, эрэй элбии илигинэ сүбэлэһэн көрүөххэ диэн кэпсэтэ киэптэммиттэр. Уоран-талаан барарга уһуктаах тарбахтаах улуутуйар улуу тойон биистэрэ ыттары кытта ыал буолумуоҕуҥ, ыраах ыырданыахха дэһиспиттэр. Онон соҕуруу дойдуга олохсуйбуттар. Онуоха алдьатар-талыыр адьынаттаах Арсан Дуолай аймахтара алдьархайдаах аллараа дойдуга түһэргэ быһаарыммыттар. Үөһээҥҥи, алларааҥҥы үс биис үрдүк баһылыгынан бу киһи буоллун диэбиттэр үһү. Ити кэнниттэн Буулаҕа талбалар Орто туруу дойдуну олоҕун булларар санааламмыттар. Үс биис ууһуттан саха киһилээн урааҥхай сахалаан Орто дойдуну олоҕун булларыахха дэһиспиттэр. Тус илиҥ үчүгэй сири-уоту үөскэттиннэр, таба тайах баайданныннар, сыспай сиэллээҕи дэлэттиннэр. Үрүҥ түүлээҕи үөскэттиннэр диэн Күн Дьөһөгөй тойону, Күрүө Дьөһөгөй хотуну, Уордаах Уот Дьөһөгөй оҥорон олохтообуттар. Арҕаа диэки үс дойду киирэр кирбиитигэр муҥурун булларбатах муус суорун булгунньахха кытара турар кыһалаах, укулаат тимир ньуурдаах, күтүр улахан күөттээх уоҕан хаан ууһуттан Уот Кындыалына диэн хотун ойохтоох, ыар тыыннаах Кытай Бахсылааны оҕонньору кырыктаах үс уус төрдө буол диэбиттэр. Түөрэх кэбиһээччинэн, түп этээччинэн, үөрэхтээх бастыҥын Сэркээн Сэһэн оҕонньору уонна кулут кыыс буол диэннэр Сэбдьигирэй маҕан кыыһы Ньүдьүлү уот байҕал хотугу ойоҕоһугар түҥ ойуур иһигэр олохтообуттар. Улуутуйар улуу тойон улахан уолун Уоҕан хаан төрдүн Аан Уххан оҕонньору Айыы хаан аймаҕар аал уот иччитэ оҥорон Хара буруо харалдьыта Хатан Тэмиэрийэ диэн ааттааннар эмиэ Орто туруу дойдуга олохтообуттар. Кинилэри кытта дьиэ иччитэ Дьиэдэ Бахсыыланы хотон иччитэ оҥорон Ньаадьа Ньаҥханы ыыталаабыттар. Онтон ыла Орто дойдуга саха киһи барахсан аал уоту оттуммут, аал уотун аһатар, хоолдьуктаах бэйэтэ хоҥкулдьуйар буолбут эбит. Балык бииһин ууһун барҕарда олордун диэннэр Өнөр үс кэм бэйэлээх Өдүгээт Боотур оҕонньору уйгу быйаҥ тыыннаах уу иччитэ оҥорбуттар. Улуйар куоластааҕы утары тиистээҕи үөскэттин диэннэр Кураҕаччы сүүрүк Куралай Бэргэни Баай Байанай оҕонньору орто дойдулаабыттар. Орто дойдуга олохсуйбут 35 биис ууһугар оломноох олоҕо оччоҕо эрэ тупсуо диэннэр Иэйэхсит Эдьээн ийэ хотуну икки атахтаахха иэримэ дьиэтин иччилии, төрөтөр оҕотун төлкөлүү олор диэбиттэр. Айыы хаан аймаҕын алгыһын салайарга анаабыттар. Орто дойду баайын барҕарда олордун диэн Ураан уостааҕын уһата олордун диэннэр Ньэлбэҥ Айыыһыты, Ниэҕэлдьин Куону, Ахтылҕаннаах Айыыһыт хаан хотуну кыыс оҕо кутун кыптыйыгар иҥэрэннэр, уол оҕо кутун окко иҥэрэннэр алгыы-абырыы олордун диэннэр анаабыттар. Онтон ыла Орто туруу дойдуга иэримэ дьиэни иччилээбиттэр, иитэр сүөһүнү күрүөлээбиттэр, Айыыһыт хаан хотунун айхаллыыр буолбуттар. Силигин ситэрэн аан алахчын маҥан манхалыын хотун дьахтары от-мас иччилэрин оҕо-уруу биэрэннэр олохтообуттар. Онтон ыла Орто дойду улуу уолаттара аан ийэ дойдуларыттан арахсалларыгар үөһэттэн үргүөр үргүйдэҕинэ, алларааттан аргыар аргыйдаҕына Аан Алахчын хотуну аатын ааттааннар үс хара бараа күлүгэр үҥэн-сүктэн туран алаһа дьиэлэриттэн аттанар буолтар. Үрдүк үс биис ууһа үөдэйэн үөскээбит Үрүҥ Аар Тойон оҕонньорго Адьына сиэр хотунтан 9 ый хонугун толорбокко эрэ биир уол оҕо төрөөбүт. Ол оҕо күлэн чачыгырыы түһээт, үрдүк сололоохтор уоттаах уураахтарын уу курдук кэһэр уол оҕо мин төрөөбүтүм диэбит. Онуоха соҕуруу содуомнаах биирин угун сорсуннаах бэртэрэ, алдьархайдаах аллараа дойду адьырҕалаах аҕатын ууһун анаарыйар ааттаахтара ыарахан тыыннаах, ыар санаалаах оҕо үөскээбит дэспиттэр. Ол иһин эбитэ буолуо, алта айыы намыһын удаҕаттарынан уол оҕону аллараа дойдуга үтэттэрэн кэбиспиттэр. Онуоха бачыр оҕо барахсан баһынан-атаҕынан түлэй-балай, түҥ-таҥ түһэн, Өһөгөйдөөх өлүү таҥхатыгар олоро түспүт. Өһөгөйдөөх өлүү чөркөчүөх чачыгырыы күллэ часкыйбахтыы сытта. Сидьиҥ сэбэрэлээх сиикэй дьүһүннээх абааһы кыыһа Бөҕөлүкээн эмээхсин обургу ытылла-хохулла биэбэй биһик ырыатын ыллаан барбыт. Бөкчөҕөр Бөҕөлүкээн ырыатын ис номоҕо маннык эбит. Тыҥым хатыыта тырыта тыытыһар тыҥырахты үүннэрин, күлүктээҕи сүтэрэр, барыҥныыры баратар имэҥнээх илбистэ иҥэрин. Үөһээнэн-аллараанан үтүөнү-мөкүнү үөрэҕэстии оонньоохтоор, күн өркөн улуустарын күдэҥҥэ көтүтээр, урааҥхай саханы умсары уураҥҥын уоттары умуруораар, аллараа дойдуга адьарай аймаҕын аҕаларын аҕалары ийэлэри эһэттээр. Итинник этэн бүтэрин аҕай кытта үөһээ дойду үтүөлэрэ аллараа дойду аҕалара бу оҕо буулаҕатын булларбат бухатыыр киһи төрөөбүт быһыылаах, таҥхата да куһаҕан табыллыбатах киһи буолла. Аллараа дойдуну алдьатыыһы, орто дойдуну долгутууһу, оҕону оннун булларыахха диэн сүбэлэрин холбообуттар. Уонна түөрт бүрүөһүннээх тимир хайаҕа аҕыс кырыылаах аптаах аалыс луо баҕанаҕа алталаах атыыр оҕус баһын саҕа күлүүһүнэн күлүүстээбиттэр, 39 тиһиликтээх оҕуруктаах уот чарайбыанан кэлгийэн кэбиспиттэр. Үс өттүттэн үс нүһэр өлүү бухатыырдарын манаппыттар. Итиэннэ үөһээ дойдуга үлүгэр үөскээтэҕинэ, аллараа дойдуга алдьархай ааҥнаатаҕына, орто дойду огдолуйар оһоло олохсуйдаҕына, оччоҕуна эрэ үс нүһэр өлүү бухатыырдарынан үөһээ Чыҥыс Хаан ыйдаҕына, одун биис оҥордоҕуна, дьылҕа тойон эттэҕинэ, буор сиргэ буулаҕаларын булларбатах бухатыыр дьоннорунан буойтарар гына уураахтаабыттар. Дьэ ити курдук ойон тахсар күннээх, охтон баранар мастаах орто туруу дойду өлбөт өрөгөй саргытын, огдолуйан көрбөт улуу олоҕун олохтообуттар. Үс саха барахсаны төрөтөн тэҥиттэн урааҥхай саха барахсаны ууһаттын диэннэр саха саарын тойону Сабыйа баай хотуну тус илин күөх оттоох мастаах күлүм чаҕаан күннээх дойдуга олохтообуттар. Ол дойду күөх унаар урсуннаах үтүө дойду эбит. Тоҕус уолҕан-чуолҕан түннүктээх, күлүмүрдээн көстөр көмүс уорук балаҕан оҥоһуллан турара үһү. Үс саха төрдүн үөскэтэргэ ыйыллыбыт, түөрт саха төрдүн төрөтөргө анаммыт эдэр чэгиэн барахсаттар алаһа дьиэлэрин аанын аһа аттаабыттар. Сылаастык сымнаҕастык утуйан турбуттар. Саха төрдө буолбут Сабыйа баай хотун буос буолан мотоҥнообут, хат буолан ханаҥнаабыт. Биир хонон биир ыйданна, икки хонон икки ыйданна. Төрүүр кэмэ кэлэн үөһээ-аллараа тыыммахтаата уонна кэбэлиэр күнүм кэллэ диэн кэриэс тылын кэпсээтэ. Сабыйа баай хотун кэпсээнэ маннык ис хоһоонноох буолбут. Оҕо-уруу төрөтөммүн аан ийэ дойдубар иэримэ дьиэбин иччилиэм, иитэр сүөһүбүн күрүөлүөм, уйгу-быйаҥы тутуом диэн үөрэ санаабытым, үрүҥ күнүм өлбөөдүйээри гынна тойон доҕоччугуом. Ол эрээри орто туруу дойдуга олохсуйарга оҥоһуулаах дьоллоох дьон буолуо этибит. Онон буоллаҕына ойон тахсаҥҥын тус илин диэки бардаххына икки салаалаах нуоҕай маҥан хатыҥ баара буолуо. Ону силистэри-мутуктары сиҥнэри тардан аҕалан икки ачаахтаах тоһоҕото оҥорон иннибэр анньан кулу. Биһиктэ оҥоро тарт, соргулаах дьон буолуохпут. Саха саарын тойон хотун дьахтар эппитин толордо. Ойоҕун анныгар от тэлгэттэ. Чочумча буолан баран аҕыс-тоҕус ыйдаах баччыр оҕо саҕа уол оҕо төрүүр. Ол оҕо барахсан курбайа ойон куотуох курдук дьиэ аанын диэки дьилибир гына түстэ. Бэл диэтэр алаһа дьиэлэрин айгыраабатах 80 баҕаната айгырыы хамсаата, 90 тутуура тулугуруу охсулунна. Ол кэмҥэ айбыт аҕата саба баттаан ылла, кулун курдук кулахаччытта көнтөһүнэн кэлгийэн кэбистэ. Ол гынан баран саха буоллум диэн үөрдэ-көттө. Хотун ойоҕун диэки иккистээн хайыспыта көрүөхтэн кэрэ кыыс оҕо барахсан кырыытынан татын ньахтаан ытыы сытар эбит. Ахтар айыыһыт маннык алгыстаах буолбут: Уруй мичил буоллун, айхал мичил буоллун, түөрэххитин түһэрдим, төлкөҕүтүн олортум. Үс саха буолан үөскээн үөдүйүҥ, түөрт саха буолан төрөөн тэнийиҥ. Самныбат саргыланыҥ, охтубат оҥоһууланыҥ. Уордаах киҥнээх уол оҕобут аата күүстээх-уохтаах, күөнү көҕөччөр аттаах, күн дьиримнэ бухатыыр буоллун. Киҥ, киҥ татыа кыыскыт аата туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо диэн буоллун. Итинник этэн баран, үөһээ көтө турбут. Саха саарын тойон уордаах кииннээх уол оҕотун ылан, бөрө тириитинэн бүрүйэ охсон кэбистэ. Сабыйа баай хотун киҥ татыа кыыс оҕотун киис кыыл тириитигэр кистии оҕуста. Үс төгүрүк хонон баран, сандал маҥан күн сардаҥара ойуутугар Сабыйа баай хотун оҕоломмут отун-маһын хаҥас куулатыгар ачаахтаах маска анньан кэбистэ. Онтон 12 кытыан маҥан кыргыттары ыҥыттаран ылан, аал уотун оттон Айыыһытын атаарбыт. Айыыһыты атаарар алгыс маннык буолбут: Уруй, айхал, уруй, мичил, Нэлэҕэлдьин иэйэхсит, ньэлбэҥ айыыһыт, аныгыһын даҕаны алаһа дьиэбитин, аал уоппутун, көй уорукпутун, көмүс убайбытын өҥөйөн көрөөр, өрөгөйдүү олороор. Ньичир бараан дьиэбин, ньирэй оҕотун ньиккирэтээр, эдэр дьахтар эдьээн иэйэхситин эргиттэхпит буоллун. Аҕам дьахтар, ахтар айыыһытын атаардахпыт буоллун. Ол кэнниттэн оҕо-уруу дьону мунньан малааһыннаабыттар. Олоҥхо буолан баран омуна суох буолбат, аҕыйах хонугунан айан төрөппүт оҕолоро күүстээх-уоттаах, күөнэ көҕөччөр аттаах күн дьирибинэ бухатыыр чаачар сааланан таһырдьа сүүрэр буолла. Тураҕас дьоруо аттаах, туналҕаннаах ньуурдаах, Туйаарыма Куо барахсан кыптыыйынан оонньоон кылыстана көтөр буолла. Өтөр буолан баран уоллара обургу биэс былас биэкэйэр биилэннэ, алта былас дарайар сарыннанна. Суллаабыт тиит курдук сотолонно, хастаабыт тиит курдук харыланна. Бухатыыр киһи буулаҕа бэрдэ буолла. Ким эмэ кэлбэт эбээ табаккам диэн киҥэ-наара холлор буолла. Адьарай аймахтара, илиэһэй биистэрэ истэ илик буоллахтара дуу. Кыдьыгырдахпын ньии, кыһыйдахпын ньии диэн үөһээ диэки үөгүлүүр буолла, аллараа диэки арбыйар буолла. Үс хонон баран сандал маҥан күнэ саҥардыы көстөн эрдэҕинэ тоҕус дохсун холорук тоҕо ытыллан түстэ. Буурҕа оонньоото, буор оргуйда, үрүҥ былыт үөрдүстэ, хара былыт хаҥыыласта. Түөрт сүллэр этиҥ ньиргийдэ, дэриэспэ таас тэбиилэннэ, кыраһа хаарынан кырылыы оргуйда. Аан ийэ дойдулара атыйахтаах уу курдук айманна. Хоргус өттүлэрэ хотоҥҥо түстүлэр, күүстээх-уохтаах күөнэ көҕөччөр аттаах күн дьирибинэ обургу күлүм аллайда. Үрдүк ааппар үөһэттэн өҥөйдөхтөрө, аллараттан күөрэйдэхтэрэ, дьэ, эрийсэ оонньоо инибит диэмэхтээтэ. Инньэ диэт, ойон тахсан көрбүтэ, аан ийэ дойдутун анараа саҕатыгар 88 атахтаах, алтан араҥас үрдүгэр алта хос тимир килиэ куйахтаах, аҕыс бэчээтинэй холобурдаах киһи хара тыа баһа сатарыаҕынан саҥаран эрэр эбит. Абааһы уолун ол саҥата маннык хоһоонноох буолбут. Аар дьаалы, алаатыгар эминэ туомуй, Айыы хаан аймахтарын аҕалара буолбут күн өркөн улуустарын ийэлэрэ буолбут саха саарын тойон аҕалаах Сабыста баай хотун ийэлээх күүстээх уоттаах күөнэ көҕөччөр аттаах күн дьириминэ бухатыыр убайдаах тураҕас дьоруоаттаах туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо барахсаны үстээҕиттэн үлэспитим, алталааҕыттан анаммытым. Көһүтэригэр көхсө кыараабыта буолуо диэммин кэллим, аны куоттарбытым буолаарай, бухатыыр бэрдэ буура дохсун уорбатар ханнык, улуутуйар улуу тойон аҕалаах, уораан-аараан хотун күөхтүйэ ийэлээх, уот садаҕа моҕой, аттаах уол оҕо уот уһуму, тоҥ дуурай халты мүччү харбаппата ини. Өлүү Чөркөчөөх төрдүгэр уйаламмыт өһөх харбыыр үс күлүк тимир дьигистэй инниким эрэйдээх үөһээттэн өттүбүнэн үрүҥ чыычааҕа көтүтэр буолаайаҕын алдьархайдаах ап салбаныка аҕата буолбут алып хара аат моҕойдоон убакка мэрэйдээх алын өттүбүнэн сүр күүдээҕи сургуттарар буолаайаҕын Күүстээх уохтаах, күөнэ көҕөччөр аттаах, күн дьүрүбүнэ бухатыыр, иринньэх оҕо сурахтааҕа. Ама, кинини баҕас анныбар уктаа инибин, туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо барахсаны биэрдэллэр да ылыаҕым, биэрбэтэллэр да ылыаҕым. Ону истэн баран, орто дойду оҕото, күүстээх уохтаах, күөнэ көҕөччөр аттаах, күн дьүрүбүнэ бухатыыр уоҕа хараабатах. Оройун хаана оонньоото, сүүһүн хаана сүүрэлээтэ, Киил мас курдук кэдэччи таттарда, өһөхтөөх дьүһүннэннэ, өлөрсөр санааланна. Кырыктаах үҥүүтүн өрө тутан кэбистэ. Уһун сула турба батаһын умсары тайахтанна, абааһы уолугар сирэйигэр силлээтэ, хараҕар хаахтаата, үөннээх тылынан үөҕэн имиттэ. Уонна бу курдук ырыалаах буолла. Буор сирэй, бурҕалдьы сото хааннаах айах, хайа түөкүн, Уодьугаҥҥын тутуом, искин тыырыам, өлөрүөм-өһөрүөм, үс хааны үөскэтэргэ ыйыллыбыт саха саарын тойон аҕалаах, сабыйа баай хотун ийэлээх, Туйаарыма куобалыктаах күн дьирибинэ бухатыыр кэллим. Итиччэни истээт, абааһы уола сарылыы былаастаан саҥара турбут. Аар дьаалы, аар татай, 99 куотар кубулҕаттаах, 88 ааһар албастаах, адьарай аймаҕын ааттаахтара кэлэн турабын. Мин даҕаны адьарай аймаҕын аҕата Арсан Дуолай, Луоҕайар Луохаан, Илиэһэй бииһин ууһун ийэтэ Ала Буурай, Аан Дьааһын диэннэртэн үөскээбитим. Иним аата да эриэккэс, өлүү көрчөкөчөөх, төрдүгэр уйаламмыт, оһох харбыыр, үс күлүк, тимир дьигистэй диэн алып хара аат моҕойдоон диэн убайдаах этим. Кыыс оҕо Чуккуо, Чамчай Кыскыйдаан Баатыр, Уот Кутаалай диэн эдьиийдээхпин. Бэйэм буоллаҕына, Уот Уһутаакы бухатыыр диэммин. Дьэ итинник төрүттээх киһиэхэ оҕоҕутун ойох биэрбэт буолуоххут дуо? Биэрдэргит да ылыаҕым, биэрбэтэргит да ылыаҕым. Онуоха күн дьирибинэ биэрбэппин, хааннаах хара түөкүн хайдах ылар эбиккин диэтэ. Ити кэнниттэн кыырыттаах үҥүүлэринэн тобулута түһүспүтүнэн бардылар. Үс түүннээх күнү мэлдьи үлтү күөдьүлэспэтэхпиттэр тоҥ буору тоҕута хаамтылар, күүстээх-уохтаах, күөнэ көҕөччөр аттаах күн дьүрүмүнэ урут күүһэ үгдэлийэн барда. Муҥурун булларбатах муус кудулу байҕал иччитэ уот уһутаакы кыайтарымаары гынна диэт, үҥкүрүс, күөһэлис гынна, үс сиринэн үлтү ыстанна. Үс хос бастаах, алта атахтаах моҕой буолла. Күн дьиэрибинэлээх көмүс дьиэлэрин арыйа баттаан, туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма куобарасханы часкыппытынан арҕаа илдьэ турда. Саха саарын тойон Сабыйа Баай Хотун хаанынан ытыы хааллылар. Үөһээ дойдуга үөгүүлэрэ иһилиннэ, аллараа дойдуга айдааннара тарҕанна. Онуоха урааҥхай саханы көмүскэтэ, айыы аймаҕын араҥаччылата Дьулусханнаах Дьулуо маҥан халлаан дьураатыгар тура төрөөбүт Дьулусхан субуйа сүүрүк дьураа хара аттаах Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн буор сиргэ буулаҕатан булларбатах бухатыыр киһини киллэрбиттэрэ үһү. Ладыкы Эбэ Хотун диэн улуу хочо сиргиэнэ киинэ буолан сыппыт. Аҕыс үөстээх араат байҕал үллэн-түллэн сытар эбит. Эмиэ онно аҕыс салаалаах аар лууп мас айыллыбыт. Баттаан көрдөр маталдьыйбат баараҕай таһаалаах, үктээн көрдөр өҕүлдьүйбэт үрдүк мындаалаах, киэҥ кэтит киэлилээх сир-дойду киинэ сириэдийэн, ситэн турбут. Буулаҕа бухатыыр киһи олохсуйан олоруор олус үтүө оҥоһуулаах дойду эбит. Арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймахтарын аарыма бэртэрэ, үрдүк сололоохторо түмсэ түһэннэр түөрэх кэбиспиттэр. Адьарай аймахтара урааҥхай саханы урусхал оҥорор, күн сириттэн күллэри көтүтэр күннэрэ кэллэ. Онон үрүҥ аар тойон аҕабыт халыҥ хахха буол, хаххалаа, харыһый. Аан Алахчын ийэбит илэ бэйэтинэн кэлэрэ буоллар ньии. Кыладыкы эбэ хотун туналҕаннаах ньуура тумарыктыйа түстэ. Аҕыс салаалаах аар луук мас төрүттүүн түллэҥнээтэ. Көтөр-сүүрэр уйулҕата хамсаата. Кыладыкы эбэ хотуну араҥаччылыырга анаммыт Аан Алахчын маан маҥан маҥхалыын хаана-сиинэ хамсаата, икки хараҕын уутун илгэн кээспитэ икки көлүйэ күөл буолла. Сотору буолаат, ол онно түөрт арылыас кус үөһэттэн сурулаан түстүлэр, сууммутунан бардылар. Аан Алахчын Үрүҥ Аар Тойон аҕатыгар субу курдук этэн эймэнитэн барбыт. Субу Аанай абабын көрөллөр, көрбөттөр. Үрүҥ Аар Тойон аҕаккаам. Орто туруу дойдуга үс саханы үөскэтиҥ диэҥҥит былыргы дьыл мындаатыгар саха төрдө буолбут саха саарын тойону, Сабыйа баай хотуну кэһиллибэт кэскиллээҥҥит киллэрбиккит буолбаат. Аллараа дойдуттан адьарай аймахтара адаҕыйаннар, үөһээ дойдуттан үлүскэннээх биистэрэ өҥөйөннөр, Урааҥхай саха барахсан умса ууруллан, урусхал буолан, иитэр сүөһүтэ эһиннэ, иэримэ дьиэтин иччитэ быһынна. Онон тостубат уҥуохтаах, өлбөт үөстээх, өспөт тыыннаах буулаҕа бухатыырда булан-талан киллэрэ охсуҥ. Ходьоҥ дьоруо уот кутаалай удаҕан уолаттара түһэннэр, аан ийэ дойдум араҕас далбарын тобуктарыгар диэри тоҕо кэһэн эрэллэр. Тутум тэллэх, түптэ кутурук, ытык хахайдаан удаҕан кулан дьэллик уолаттара аан ийэ дойдубун көҥүрү тэпсэн эрэллэр. Урааҥхай саханы уһатыаххыт-тэнитиэххит буоллар, үрдүк сололоохтор, хахха дурда буолуҥутууй. Добун маҥан халлаан долгуйарга дылы гынна, аан ийэ дойду айманарга дылы буолла. Аан Алахчын хотун саталаах саҥата сатааран таҕыста. Тоҕус дуолан холорук тоҕотуллан барда. Үс хардыгастаах үрдүк маҥан халлаан үтүө бэйэлээхтэрэ, үрдүк сололоохторо буулаҕаларын булларбатах бухатыыр дьоннорун түмэ тардыбыттар. Бастыҥ киһилэрэ будулҕан туман тыыннаах Бусхаат Хара бухатыыр диэн эбит. Иккистэрэ аарыгырар албастаах Ала Дьаргыстай диэн. Үһүстэрэ күлүмэх сырыылардаах Күн Эрбиэ бухатыыр. Бу бухатыырдар киһи киэнэ килбиэннээхтэр эбиттэр. Кинилэр киһилэрэ аар-саарга аатырбыт Ала Дьаргыстай бухатыырга «Аартыккын аанын аһа тардыҥ, Аан Алахчын иччитэ көтөн иһэр» диэн тыллаата. Онуоха Ала Дьаргыстай обургу 88 ааһар былыт абынан арчыламмыт, аҕыс садарах моҕой атара тимирин өгүргэннээх уот аартыгыттан өндөс гыннаран биэрбит. Онуоха Аан Алахчын хотун тыллаах сыҥааҕын иччитэ тыкааран тахсан, Үрүҥ Аар Тойон дьиэтин-уотун тэлэмэн чэрчитигэр олорор түстэ. Үрүҥ Аар Тойон саҥа саҥаран саймаһытан барда. Орто туруу дойдуну одуулаан кэлэн олордохпуна, үөһээ дойду үлүскэннээх үтүөлэрэ үрдүк мындаатын үлтү тэпсибиттэр. Аллараа дойду анаарыйар талбалара араҕас далбаларын алдьата оонньообуттар. Уордайан уһуктар улуутуйар улуу суорун тойон удьуордара улуу дьүүл уураахтарын умса кэспиттэр. Алдьархайдаах Арсан Дуолай оҕонньор аймахтара Аан Дархан андаҕары атахтарынан алдьаппыттар. Урааҥхай сахабыт олоҕо огдолуйбут, кэскилэ кэхтэрэ кэлбит эбит. Үс саханы үөскэтэргэ анаммыт саха саарын тойон Сабыйа Баай Хотун икки аллараа бөҕөттөн атаҕастаммыттар, үөһээ бөҕөттөн үүтүрүллүбүттэр. Алаһа дьиэлэрэ алдьаммыт, айына сиэр тойон аҕалаах, Айыы Нууралдьын хотун ийэлээх Дьулуйан Ньургун Боотур диэн орто туруу дойдуга олохсуйарга ыйыллыбыта. Кини ийэ кутун илбийэммит, аҕа кутун албыйаммыт, 88 ааһар албастаммыт айыы умсуур удаҕанынан абылатан сытыарар этибит. Ол уол, уол барахсаны үс хартыгастаах үрдүк маҥан халлаантан айыы хаан аймаҕын араҥаччылыаҥ үһү диэн күн өркөн ууһун көмүскүөн үһү диэн утаара оҕустуннар. Кыладыкы эбэ хотуҥҥа дьолун тута илик аҕыс былаас суһуохтаах Айталыын Куо балыстарын киллэрэннэр ол уол оҕо барахсаны олохтуу тартыннар. Ити курдук Үрүҥ Аар Тойон оҕонньор күн өркөн ууһун көмүскүүргэ уурбут. Этэн баран эҕирийиэх иннинэ күлүмэх сырыылаах үрдүк дьөһөгөй дьөһөлдьүтэ күн эрэли бухатыыр сындыыс курдук сыыйыллан хаалбыт уонна Үрүҥ Аар Тойон эппит тылын айыы умсуур удаҕан көмүс уоругуттан ойон тахсан саҥа саҥарбыт үһү. Дьулусханнаах дьулуо маҥан халлаан дьураатыгар тура төрүөбүт Дьулусхан субуйа сүүрүк дьураа хара аттаах Дьулуруйар Ньургун Боотур обургу кэнтик буолбут кэниэрдээх кэлгиэтин андаҕарга этиллибит аптаах адаҕатын араардахха буруйу оҥордоҕуна кэнэҕэһин кэнэҕэс буруйдуур эрэ буолаайаллар диэтэ. Килэдийэр килиэ тимир халҕан аһылла түстэ, онуоха улуу бухатыыр уол оҕо барахсан «Илиэһэй бэртэрин умса уурталыам, айыыларын аахтарыам» диэбитинэн уһулута ойбохтообут. Кэниэрдээх кэлгиэтин төлүтэ тарпыт андаҕардаах адаҕатыттан арахсыбыт. Таас уораҕай хаайыытын таастара лачыгырыы түстүлэр. Үрүттүүн үллэҥнээтэ, сүллэр этиҥ ньиргийдэ, сүдү холорук төлүннэ, айыы умсуур удаҕан уол оҕо барахсаны орто туруу дойдуга утаардаҕа ити. Үрдүк дьөһөгөй дьөһүлдьүтэ, күн эрбийэ обургу оҕо барахсаны айыы умсуур удаҕан атаарбытын көрөн баран, айыҥа сиэр тойоҥҥо, айыы нуоралдьын хотуҥҥа көтөн кэллэ. Одун хаан оҥоһуутунан Дьулуруйар Ньургун Боотур айыы хаан аймаҕын араҥаччылыырга ананан, Кыладыкы эбэ хотуҥҥа олохсуйа кэллэ диэтэ. Айталыын Куону убайын кытта утаара охсоллорун эттэ. Айыҥа сиэр тойон үрдүк сололоохтор, үтүө бэйэлээхтэр уурбут уураахтарыгар утарыласпатын биллэрдэ. Дьулуруйан Ньургун Боотур үөскэппит эрэ буолуом, оҕолоох этим диэн ойоҕос өттүттэн көрбүтүм суоҕа диэтэ. Аччыгый оҕобун, Айталыын Куо далбарайбын тойон сүрэхпэр холуурум. Онон оҕобун оһоллоох орто туруу дойдуга орто убайын кытта ыытарбын ыарыргыыбын. Ол Дьулуруйар Ньургун Боотур обургу олоро түһүөх киһи буолуо дуо? Ол кэриэтэ мэлийбиччэ мэлийиим, үс үүт бүтэйи үрдүнэн көстөр, үрүмэччи маҥан аттаах үрүҥ уолан оҕобун, аҕыс былас суһуохтаах Айталыын Куо аҕыһын кытта бииргэ киллэрэбин диэн буолла. Ол Одун хаан оҥоһуутунан орто дойдуга олохсуйа киирбит Дьулуруйар Ньургун Боотур тостубат уҥуохтаах, өлөрсөн арахсар өһөс майгылаах оҕо буолуохтаах этэ. Буор туруу дойдуга буулаҕатын булларбакка буруйу-сэмэни оҥордоҕуна, айыы хаан аймахтара аһына олоруохтуннар, күн Дьөһөгөй улуустары көмүскүү сылдьыахтыннар диэн оҕонньор кэриэс тылын кэпсии олордо. Онуоха туран оҕонньордоох эмээхсин ойдуохтара дуу, быстыахтара дуу, тоҕус субан туруйу уолаттарын, аҕыс тыһы кыталык кыргыттарын арыаллатан тураннар Айтылыын Куону таҥыннардылар, сир симэҕин курдук симээтилэр. Кыыс оҕо барахсан кырынаас курдук дьэрэлийдэ. Оҕонньор олорон тура-тура үрүҥ уолан барахсаны кустук курдук куоһатан кэбистэ, ох курдук оҥоттордо. Үс өргөстөөх үтүө киһи буол, аҕыс кырыылаах ааттаах киһи буол диэн алҕаата. Аны оҕолорун барахсаттары атаарар кэмнэрэ ааҥнаата. Халыҥ аймахтарын хомуйтардылар, ыһыах ыстылар. Ол кэнниттэн үтүөтүнэн сураҕырбыт Мүлдьүн Бөҕө обургу хара былыты таҥнары кыйдаан ылла. Уоллаах кыыһы олордон орто дойдуга утааран кэбистэ. Аҕалаах ийэлэрэ алгыы хааллылар. Кыладыкы эбэ хотун дьоллоох туонатыгар сата турбут, сапсык буолбут. Урааҥхай саха уйата оҥоһуллара, самныбат саргы салаллан кэлэрэ манан аххан буолуо дуо? Кыладыкы эбэ хотун киэҥ киэлитэ үс хонон баран туругуран тупсубут. Суон буруолаах алаһа бараан дьиэ аарыгырбыт эбит. Бастыҥ сэргэлэрэ бадьыр оһуор ойуулаах, бар дьаҕыл кыыллаах. Ортоку сэргэлэрэ ойута быһыы ойуулаах, өксөкү кыыллаах. Кэнники сэргэлэрэ кэрэниис ойуулаах, кэҕэ кыыллаах эбит. Үтүөнү санаабыт киһилэригэр үс күннүк сиртэн үс киһи үйэтин үйэлэн диэн үөгүлээбитинэн көрсөллөр эбит. Куһаҕаны санаабыт киһилэригэр куруҥах маһы кууспутунан курулуу тур диэннэр куттаан ыытар эбиттэр. Баараҕай улахан дьиэлээх эбиттэр. Маннык бэйэлээх мааны дьиэ иһигэр тиҥэһэ сылгы тириитин саҕа тэриэлкэлээхтэр, үстүү салаалаах үөрбэлээхтэр, кытыйалаахтар, чороонноохтор, матааччахтаахтар эбит. Алта адаар атахтаах туос сандалылара түөлбэ күөл саҕа эбит. Чэ, быһата, нарын сэп наардаспатах сирэ. Убайдаах аҕастара уруйдаабытынан кэлэннэр суох аан оһохторугар сэттэ тэргэн тиити киллэрэн оттон кэбиспиттэр. Оҕолоро барахсаттар олохсуйан олорор ордууларын ити курдук оҥостон бараннар, аҕастаах убайдара алҕыы турбуттар. Айыы умсуур удаҕаннаах тойуктара маннык буолбут: Уруй-уруй диэтэхпитинэ, уһун туску туругурар буолара. Айхал-айхал диэтэхпитинэ, алгыс баһа сыаланар буолара. Кыдалыкый эбэ хотуҥҥа Айыы хаан аймаҕын араҥаччылыырга айыллан, күн өркөн ууһун көмүскүүргэ ыйыллан, үс саханы үөскэтэргэ, түөрт саханы төлкөлүүргэ бардыгыт. Дьулуруйар Ньургун Боотур оҕоккоом, урааҥхай саханы атаҕастыыр буолаайаҕын, кэнчээри ыччаккар сэттээх, сэлэннээх буолуоҕа. Инилээх балтыгын кичэйэн иитээр, кинилэр түөрт саханы төрөтөргө төлкөлөммүттэрэ. Уоттаах харахтааҕы утары көрдөрүмэ, куоттарар буолаайаҕын. Содуомнаах аҕатын уустара, Өкө Буурай удьуордара, Ака Буурай аймахтара, Ап Салбаныкы аҕатын уустара, Өһөгөйдөөх Өлүү Чөркөчүөх өлбөт үөстээхтэрэ, Айыы Хаан аймахтарын атаҕастыыр буоллахтарына, тордуйалаах уу курдук тоҕо кэһээр, күллэри көтүтээр, үйэҥ тухары өрөгөйүн үрдээтин. Айыы умсуурудаҕан үҥкүрэс күөһэлис гынна, кыталык кыыл буолан кылбаара турда. Оттон убайдара дьаалы, умса холоруктаат, алта хос найахы хара былыты умса ытыйан ылан бурҕачыйбытынан барда. Үс үүт күрүөнү үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан аттаах үрүҥ уолан, аҕыс былас суһуохтаах Айталыын Куолуун эдьиийдээх убайдарын эргиччи көрөн хааллылар. Дьулуруйан Ньургун Боотур обургу курус да гыммата, үөрбүтэ да биллибэтэ. Уораҕайыттан ойон таҕыста, кылыйбахтаан ылла уонна саҥалаах буолбут. Үөһээ дойдуттан үлүгэр элбэх, аллараа дойдуттан алдьархай элбэх. Абааһы аймаҕа барыйан кэллэҕинэ, бастарын хайыталыам, хабарҕаларын быһыам диэтэ. Итиэннэ таас хайаҕа тахсан үрдүк өргөстөрүн үлтүрүтэ түпсэн түһэрдэ. Охсубут тааһа ойута ыстанан умайан барда. Аан дойду атыйахтаах уу курдук айманна. Орто дойду ортотунан куталдьыйда, Кыладыкы эбэ хотун кылана улуйда.